Mess Hantaba loinarabashu Mangjaba leirabashu Amasung hena Chang thoba paknadaba oirabasu Aningba pangba oigani Marupna tingbang bigani Amadi sel thumgi kanaba soidana fangani Pakhang Lesabi Wazau nganglabadi kainaba soide Thoni polam lay angangba Praise Hai singbana kanaba yamna phangani Ngang sakpada mibu sumatpa ngamgani amadi lan chawkhatgani adubu phingbana mangani amadi angambaga muknabana khurau thangba leigani pakhang lesabi thijinba kalu tungi khalaga thawni polam leihi mithun imung manungda ayetpa amadi kihanba leigani khangba kalu nasak naran changbadi ngasishu leigani amadi Aningbadu mak oithokpa lei pakhang lesabi ningbadi soidna thumgani thongni polam lei higo karkat ayamba thabakta chekshindaba yaroi miyamga mai chanaba watli thauna hena pharaga yeknaba hengatli amadi mina kihallakpa leigani lai ningu pakhang lesabi Laibak ifa faroi Thawni polam Lay higo katlaga thawni jau Singha Laibak yamna phagani Misangsu soidana phangani Amadi marup mapang loinaba thabakta saungna sendong phangani Misang amadi lengdaba lan phangbai nungaijagani Pakhang lesabi Nungsiba phangbai penjai Thawni polam lay asangba Kainya thabak pangani imung manung nungsinagani amadi afaba leifam phangani loksing chawgani aduna bhab tanadaba leirasu wakhal taminaro tanja manghanganu pakhang lesabi yeknaba yami thawni polam lei higo tula ningba thungba watgani aduna kanadabada hoya phaganu amadi miwa lawganu aduna mal changba afaba pot leisinba yagani Nathak thongbana changani pakhang lesabi siba phanglani thawni polam lei angauba brisak miga loinaba thabakta hena chawkhatpa amadi nungaiba oigani napal tawganu amadi hena asa chawganu ingthabana kainaba kangani pakhang lesabi nasagi aningbata phongdokanu thawni polam lei asangba anu ningba thungani Lalol itikta mai pakani amadi misang phanglagani tungi poramsu yatpa hayagani nakna banadi thajadana khurau thanglagani sekhilu pakhang lesabi hangbakalu mangdanaba thawni polam lei higo makar laibak phaba ngasisu leiragani shuba nomba kanagani amadi anouba thabak paiba yaragani achumba amadi pamjabana kanaba nabagi upai oiragani pakhang lesabi ningba thoina thungani thawni polam lei higo kumba arapadagi nungaiba pau taragani amadi afaba marup phangba yaba leire thakatganu ariba marup kadi mari pharoi imung manung nungsinanaba honabana safaragani pakhang lesabi irang tongnu mangjagani thawni polam lei angauba min matha saba leiragani aduna angam tanganu aningi haiduna khut ani saba yadaba numitni nathak thongbana yarabadi landi soidana changlagani pakhang lesabi ingthau mai pakani thawni polam lei angangba